Bueno, un felis anochi pa un di tur, un felis sabat pa tur den e groep akinan ku t'ei, esnan ku ta wak nos live tambe. Un felis sabat, un sabat bendishoná pa un i tur. Awe nos ta bai kontinuá den e deel tres ku nos a keda bia pasá nos a kaba deel dos di las dies, awe nos ta bai e deel number tres. Ok. Siman pasá nos a keda ki bandanan, laga mi wak. Segun mi nos a keda aki banda, si, wak, mi tabata net aki banda, si. Dus nos a keda aki banda. Laga nos kue e promé sita eigenlijk, djis pa nos kontinuá yori kaminda nos a keda, pero promé ku nos kontinuá laga nos disa un palabra di orashon. Laga nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki. Danki ku bo a trese nos huntu akinan, Señor, pa por studia bo palabra promé ku nos drumi. Asina ku nos por drumi ku bo palabra den nos mente, pa nos por reflekshoná i asina ei nos por stima bo mas i hala mas i mas serka di bo, mirando e lokual ku abo a hasi pa nos. Guia nos di e tema aki, Tata, nos ta pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok. Ora nos a studia, eigenlijk hopi di nos a studia les awe, di e les di Sabbatschool vooral tambe. Nos ta kòrda ku e les Sabbatschool ku e Genesis tres diesinku. Mi kier a djis kue un ratu, eigenlijk Genesis tres diesinku, anto mi ta bai konekt'é ku un otro versíkulo, anto e ora ei nos ta kontinuá den e tema. Ok, Génesis tres djesinku. Ken tin e? Esun ku tin e por lesele, anto e ora ei nos por nos por avansá. Sí, tin un ruman ku tin e por les'é. Sí? Ken tin I e? lo mi Ya. pone Sí, dal I bai. lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. Ok, tremendo, danki Jennifer. Ke men di, akinan nos ta mira e parti ku mi ke enfoká riba dje ta kaminda e teksto ta bisa lo tin un enemistat. A mir'é? Entre abo i e muhé. Dus ta bai tin un enemistat. Anto nos ta mira esei tambe. Laga nos wak den Galatio, nos ta bai mira Galationan sinku, si, sinku e ta. Galatio sinku kaminda nos ta bai mira kon e enemistat aki ta move den kada un di nos, òf mester move den kada un di nos. Galationan sinku dies. Ya, dieseis i dieshete. Tur ruman ku tin e por les'é, Galationan sinku, dieseis i dieshete. Sí? Ya. Bo mi ta resa. Sí. Ma mi ta dieseis ku dieshete, tòg? Sí, korekto. Ma mi ta bisa, Kana segun e spiritu, i boso lo no kumpli ku deseo di e karni, pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i e spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Ok, danki Jennifer. Ke men di, aki nos ta mira ku tin un enemistad of tin un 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 bringamentu entre karni i e spiritu. Nos a mir'é? Dus ta e mesun kos ku Dios a bisa tambe den prinsipio ku lo ta bai tin un enemistad. So ora bo lesa Galatios sinku, nos no ta bai les'é awoki, pero bo por les'é despues, diesnuebe te ku bintiseis, anto lo bo nota ku tin obra di karni anto e fruta di spiritu. Ok, ke men di e karni ta bringa kontra e spiritu, e karni eigenlijk ta piká. Ta e deseonan karnal, ta e e e naturalesa karnal ku ta manifestá ku su karakter. Anto akinan bo ta mira di dos, e fruta di spiritu ku ta e spiritu tin e karakter di Hesus den dje. Dikon? Pasobra e ta papia di amor, bondat, fieldat, etsetera, kariño. Dus esei ta parti dje karakter di e spiritu, e karakter di Kristu Hesus. Anto, di otro banda bo tin e karakter di e enemigu. Dus ta dos karakter tin, dos kos tin, piká ku ta bringa kontra e naturalesa eigenlijk transformá. Bo manera dus nos tin un bataya den nos konstantemente, pero Dios ta duna nos e poder pa vense kada be ku e bataya ei bin dilanti. Pasobra e ta bisa bo e bataya ei no ta di nos. Ke men Dios ta esun ku ta bringa pa nos i Dios ta duna nos e poder pa vense. Oke, awor ku esei den mente mi kier a djis lesa un sita akinan. Boso ta esei nos ta studiando e seri aki. Nos a bai mas ku 20 les kaba den e seri aki ainda kaba. Dus mi ta bai les'é den e buki Selected Message. Mi ke sa mi ta yena spañó tambe. Ki rumannan ta preferá, spañó òf ingles? Yo mi ta les'é na ingles òf spañó. Spañó. Ok, cuando dice spañó nos ta bai spañó. Ok, sí, hermana por lese un rato, la mi wak si tin. Sí. Hermana di mas di lese, no? Warda mi ta chikitu. Cristo vino a dar al mundo un ejemplo de lo que puede ser la humanidad perfecto cuando se une a la divinidad. Presentó al mundo una nueva fase de grandeza en su exhibición de misericordia, compasión y amor dio a los hombres una nueva interpretacion de Dios. Korekto, thanks. Dus e ora ei, ora nos wak e, e ta bisa e ora ei ku Kristu a bini na e mundu komo un ehemplo perfekto di humanidat, eigenlijk ku mester ta uní ku e parti divino. Ku el a presentá na e mundu e fase di, di, laga nos bisa, e grandesa eigenlijk di e misericordia, e compasion, e amor di Dios, anto lo duna hende e ora ei ken Dios ta. Pasobra nos ta kòrda e fariseonan tambe, i no solamente nan, hopi di e pueblo di Dios kada bes mester a reprendé nan, bisa nan, No, nos ta salbá pa grasia, e amor di Dios, etcetera. Pasobra dikon e hende eigenlijk a bai over riba un forma i no eigenlijk riba e realidat ku tin den Kristu. Anto, Dios ke pa nos ta liber, den e sentido, liber kaminda E ta esun ku ta goberná. Pasobra Dios ta un Dios di libertat, E ta goberná nos pa medio di amor i miserikòrdia i kompashon, pero finalmente Su amor ta pa hala nos mas serka di dje. Oke, pero ki ta pasa? Piká a eskuresé e e amor di Dios, e loke Dios ta, e plan di salbashon, piká ta p'e dor di duna diferente mal interpretashon i tambe presentá diferente otro evangelio ku no ta santifiká e alma. Awor nos ta sigui, pasobra nos ta bai mira kos grandi awenochi. Promé ku nos drumi, e ta bisa Satanas e angel kaí a a deklará ku ningun hende por warda e lei di Dios. Signs of Time. Esaki ta. Oké, página 30. E ta bisa, I señaló, el a señalá e desobedensia di Adam komo prueba di e deklarashon ku el a hasi. Dus, Satanas bisa, Wak, si Adam a faya, ke men Adam den perfekshon, bo ta kere e hendenan ku ta bini awor ku e naturalesa malu aki por warda e lei di Dios? Ha? Bo ta kere nan por? Anto e ora ki rumannan ta pensa, Hende por warda e lei di Dios? Nos por? Ok. Santa bisa nos por. Ok. Ok, Romana tin un teksto pa mi ku ta bisa wel. Kaminda mas ta un teksto, no, ku ta señalá ku eigenlijk nos por warda e mandamentunan di Dios. Un teksto fásil. Ok, Sandra ta kue Filipense kuater diestres, bisando ku tur kos nos por den Kristu ken ta duna nos fortalesa. Ok. Amen. Namo mas, namo mas. Kua teksto mas nos tin? Pasobra ora bon diabel di nos no por. Awor ki Hesus me ta bisa awo? Ta kòrda den Revelashon ku e ta bisa, Ata e perseveransha di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Ok, Sandra ta kue Revelashon diesdos, dieskuater ku ta bisa, Ata pasenshi di e santunan, kendenan ta warda mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Ok, tremendo tambe. Revelashon, no, bo a bisa diesdos, dieskuater awey? E ta dieskuater, diesdos mi ke sa, net kontrali. Ok, tremendo. Ta tin un fásil tambe, Juan dieskuater, diesinku, ku ta bisa, Si bo stima mi, warda mi mandamentunan. A mira, dus si Dios ta bisa, Si bo stima mi, ward'é, anto e ora ei mi ta kere, ta pasobra e ta kere ku nos por, debí ku e ta esun ku ta bai duna nos e forsa. Ke men, Juan ocho 44 ta siña nos ku diabel ta un tata di mentira. Ke men, e ta gaña nos pa ku nos no por wak e lei, pero dikon nos rumannan ta kere ta gaña nos eigentlik den e lei ei? Tin un rason spesífiko dikon e ta gaña nos ku nos no por wak e lei. Ki ruman ta pensa? P'e hasi nos insigur. Ok, kiko mas? Ok, ki, ki, kiko lei ta mustra nos? Ok. Ku nos ta pekaminoso. Korekto, dus lei ta mustra kiko ta piká, ta bèrdat? Ok, dus si e hende ta kere ku e no por wara lei, di mes ku e forsa di Dios, lógikamente, pero si e hende ta kere ku e no por, anto yori den kiko e hende ta keda yori? Ya, den diabel. E ta keda den piká, korekto. Juist. Anto esei ta enemigu ke pasobra ora bo keda den piká, kon bo ta hasi para dilanti di Dios? A mira, e bèrdat nos ta wòrdu bistí pa medio di fe ku e hustisia di Kristu, pero e hustisia di Kristu no ta un mantel pa tapa piká. A mira? Ok, ban sigui. Kiko mas e ta bisa nos? Laga nos wak e. E ta bisa ku Satanas a bia aceptado ke reunirá al mundo bajo su estandarte. Dus el a, el a pone ku, òf mihó bisa el a, el a, el a pens'é tambe ke ta bai reuní henter e mundu bou di su standarte di rebelion. El a deklará ku e hende no por warda di e lei di Dios. Pero, hermano Valle sigui bisa den Signs of Time volum kuater ku Kristu a bin pa proba esta afirmacion falsa, ku e e afirmacion aki di enemigu ta falsu. Ok? Bon, nos wak kua ruman por lesa esaki, sea na spañó òf ingles, esun ku bo ta sinti bo mas mihó kuné. Bo tin e por lese? Bon ya, bo por mira e riba screen. Palabras de Cristo, Satanás ha declarado que el hombre no puede guardar la ley. Mostraré que su afirmación es falsa, que el hombre puede guardar la ley. Ok, palabra de Cristo, palabras de Cristo. Ke men di e, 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 e ta bisa nan aki ku Lokual ku Satanas a bisa eigen ta un afirmashon falsu ku e hende no por warda e lei di Dios. Manera Sandra kue e ora e teksto den Revelashon tambe ta bisa ku e santunan eigenlik ta esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Dus kon por ta ku enemigu ta bisa ku nos no por ward'el? Pasobra Hesus a bisa tambe, Si bo stima mi, lo bo warda mi mandamentu. Esei ta un demostrashon Tambe ku nos ta stima Dios. Ok, e ta sigui bisa den Signs of Time volum tres, página 32. E ta bisa, Siem, siempre de, debemos estar agradecidos, semper nos mester ta agradecido di ku Hesus a mustra òf a proba eigenlijk uh, ku e bida real ku e, e hende por warda e mandamentunan di Dios, kontradisiendo e falsu e falsedat di Satanas ku hende no por warda ku no por warda nan, esta e mandamentu di Dios. Dios e ta bisa kinanan e ora ei, mi ta sigui kontinuá den e buki Signs of Time, e ta bisa Satanas a deklará ku ta imposibel ku e yunan di ku e yunan di Adam, e yu hòmber i yu muhé di Adam, por warda e lei di Dios i asina el a akusá Dios di falta di sabiduria i amor si E ta bisa si no podian guarda la ley entonces habia culpa del legislador. Ok, dus e ta bisa e ora ey si hende no por guarda e ley ke mende tin un problema ke ley y tin un problema ke esun ka trae ley. De otro palabra tin un problema ku Dios mes. A mire? Wak awor. E ta sigui bisa nos e hende ku ta bou di e control di Satanas ta ripití e akusashonnan aki kontra Dios dor di afirmá ku e hende no por warda e lei di Dios. Rumannan yegi tende tal ponensianan asini, ku hende no por warda e mandamentunan di Dios? Rumannan mester a skuch'é, tòg? Aki aya. Rumannan te of rumannan a. No, no sé. No sé, no sé, Ah, sí. ok, ok. Ok, completo. Dus rumannan te. Ok. Bon, nos ta sigui avansa. Ken por lesa esaki? Jesus humbled himself, clothing his divinity with humanity, in order that he might stand as the head and representative of the human family, and by both precept and example condemn sin in the flesh and give the lie to the Satan charges. Ok, tremendo. Ke men di, e ta bisa Hesus a humiyá su mes. Wak, tabata un humiyashon total eigenlijk pa bin bira hende. Kora bon ta Dios ku a bira hende. Di bèrdat, no ta hende ku a bira Dios, no, ta Dios ku a bira hende. Ke men ku e ta un kon masha grandi mes pa Hesus por hasi esei. E ta sigui bisa, e ta bisa divinidat i humanidat ta a wòrdu kombiná misteriosamente. Bo bo por splika kon e koi tin ka den otro. E ta bisa bo i hende, e ta bisa hende i Dios a bira unu. E ta bisa den e union aki ku nos ta haña speransa pa nos naturalesa òf mihó bisa nos rasa kaí, sí, fallen race. Oke, dus nos naturalesa o nos rasa kaí, sorry. Dus dor di esei, dor ku Hesus a bini, anto dor di tuma e naturalesa kaí aki den kombinashon ku divinidat, el a uni divinidat, dus el a uni Dios bek ku e hende. Ta p'esei mes dos Korintionan dos dieshete ta bisa ku Dios a rekonsiliá mundu atraves di dje. A mira ta kon masha grandi mes Hesus a bin hasi pa nos. Nos sigui wak ke ta bisa kinan. Romano tres, ken por lesa? Roma sorry, Romano ocho, tres i kuater. Sí. Um, Romano 8, 3, I 3 kuater. ku 4. Sí, korekto. Pasobra loke lei no por a hasi komo ku e tabata debel dor di e karni, Dios a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká i komo un ofrenda pa piká. El a kondená piká den karni. El a kondená piká den karni. Ok. Kuater tambe, no? Sí, sí. Ah, pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Ok, bo mir'el dus pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos. Pero e ta kab'é bon, wak ku e ta kab'é. Kendenan, dus eigenlijk nos, no mester ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Pasobra dikon? Wak, nos a nanse di nobo, tòg? Nos a nanse di awa i spiritu. E simia di Dios eigenlijk, nos a lesa Génesis tres diesinku, pero den un Juan tres tambe, si mi ta mi ta kòrda si ta versíkulo shete nei, tambe ta bisa bo e simia eigenlijk di Dios a bin den nos. Dus e ora nos ta suppose di kana segun e spiritu i no segun karni. Ta p'esei Dios a manda su Yu den semehansa di karni piká komo ofrenda di piká, ta pakiko? Ta pa el a kondená piká den e karni. Wak, ki ta pasa? Eigenlijk hopi bia wak ta bon papia di amor di Dios i ki Hesus a bin hasi ku tur eseinan, pero mester enfatisá tambe riba lokual ku Hesus ke hasi den nos. Bo komo eso, wak, ta great ku Hesus a bin, si nos si nos ta prediká esei, el a muri pa nos pikánan, pero okey, e echo ku el a muri pa piká ta nifiká ku mi por sigui peka bai? Rumannan? No. No, tòg? Natural no, no. Juist, ke men e evangelio ta supose hasi un kambio den mi bida. Un ta bèrdat? E e e e ta supose saka mi for di kanamentu di e karni i hinka mi awor di tal manera ku mi ta bai kana den spiritu, segun spiritu. Anto e ora mi ta haña e naturalesa, a laga nos bisa men e karakter si, e karakter transformá di Hesus. Pasobra ya e naturalesa malu ku nos tin Lastimamente nos ta keda kuné te final. Te ora Hesus bin, ke e naturalesa no ta bai kambia te na momento ku Hesus bin. Bo komo manera dus nos ta esei ta kambia n'e momento ei, pero tanten nos tin e naturalesa pekaminoso, pero nos mester ta guiá pa e spiritu. Sí, manera Sandra a bisa, nos karakter mester wòrdu transformá bèrdat. So esei ta e loke spiritu di Dios ta hasi òf ke hasi eigentlik den nos. I ta esei ta loke Hesus a hasi. Pasobra ora bo lesa e teksto, e ta bisa e ora ei, pasobra loke lei no por hasi na promé lugá tòg, komo ku e tabata débil dor di e karni, Dios a hasi. Ke men wak, e teksto ta masha bunita. Pasobra Pablo ta splik'é, wak, e hende no por hasi e kos. E hende no por biba, e por warda e mandamentu, maske ke e ta bisa e ta bon, e lei ta santu, hustu i bon, pero e no por ward'é. Pero, wak awor, e ora ei Dios a hasi loke hende no por hasi. Anto kon el a hasié? Ta dor i manda su Yu, no simplemente pa bin muri pa nos pikánan, no, el a mand'é den semehansa di karni di piká, bo a mir'é? I komo un ofrenda pa piká. Anto e parti importante ta ku Hesus awor a kondená e piká aki den karni. Anto e ora e ta bisa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí kon? Den ken? Rumannan mir'é? E eksigensia di lei por wòrdu kumplí den ken? Den nos. Den nos. Juist. Pa medio di Kristu Hesus den nos. Anto e ora i nan bo ta mira e pregunta awor atrobe, nos por wara e mandamentu? Sí. Dikon? Pasobra e eksigensia aki ta bai wòrdu kumplí den nos ora nos ta kana kon? Segun e spiritu. Bo a mira kon, juist, bo a mira kon e ta rumannan ke men en bèrdat nos nos no por. Pero ku Kristu Hesus e ta bai bira posibel, òf e ta posibel eigenlijk e ora ei. Entonces esei ta e sekreto, esei ta e evangelio, esei ta loke Hesus, Hesus no solamente a muri na krus, el a hasi esaki tambe. Ban wak awo. E ta bisa e ora ei den e buki Selected Message tomo tres, pagina 134, paragraf dos. E ta bisa, Aunke no tenia mancha de pekado en su karakter, dus papiando di Hesus, aunke no tabatin mancha di karakter di piká, òf Si mancha di piká den su karakter, e ta bisa konse konse e kondesendió ok kondensedió en konektar nuestra naturalesa humano kaida kon su divinidat. Al tomar así la humanidad honró la humanidad habiendo tomado nuestro naturaleza caído, mostró lo que podía llegar a ser um, aceptando la amplia provisión que, hecho, que ha hecho para ella y haciéndolos, Kiko, part, partícipe de la naturaleza divina. Ok, tremendo, ke men di Hesus awor, kòrda bon, Hesus ta 100% humano, ke naturalesa kaí, pero ei mes e parti divino t'ei, ke men ta un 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 union, un kombinashon ku eigenlijk finalmente ta duna nos e speransa. Dus Hesus a tuma e parti kaí di nos, ok, p'e vense den e kondishon ei, P'e konektá nos bèk ku Dios eigenlijk. Pasobra e a vense. Awor, wak awor. Juan unu, un te ku tres i dieskuater ta bisa bo, Na prinsipio tabata kiko? E Palabra. I e Palabra tabata ku Dios. I e Palabra tabata Dios mes. Di bèrdat? I e Palabra a bira karni Biba meimei di nos i nos a mira Su gloria, gloria manera e unigénito di e Tata, yen di grasia, yen di bèrdat. Esei ta Hesus. No ta bèrdat? Esei ta Hesus. Awor wak awor. Mi a wak ken por, ya, mi ta kue esaki. Anto e ora ei nos por lesa e sita. Laiwak. Cristo Hesus dos naturalesa den dje. Nos a trata esei kaba eigenlijk den deel unu. Kaminda nos a mustra ku deel dos, kaminda nos a mustra e divinidat di Cristo. No ta kòrda Hesus por pordona piká, Hesus a hasi e keme e parti divino t'ei, e ta siempre siendo Dios, pero e ta siempre siendo hende a la bes. E den su parti divino, Dios souiso no por muri, pero den su humanidad hende souiso ta suheto na morto. Ok, den e parti divino di dje, e bisa e ta inmortal, e no por muri, den e parti humanidad, Cristo a muri na Calvario. Ke men tin hende lo puntra bo, pero ta tin hende puntra bo bibia, Ok, pero si Cristo ta Dios, anto con e ta si muri? Con bi el a muri na e cruz? Rumannan a haña e pregunta algun be. Si Jesus ta Dios, anto ta con el a muri na e cruz? So Dios no por muri, de verdad? Sí. Juist. Pero nos tin cu corda semper cu Jesus ta Dios cu a bira hende. Hende. Juist. Dus como Dios berdad, e no por muri. Pero nos tin komprondé ku Hesus a tuma e naturalesa humano ta, el a bira hende. Shen por shento hende ta e manera nos. Bo komprendé? Dus e parti humano souiso por muri. E ta un kombinashon perfekto, e ta algu ku nos no por splika den detaye kon e ta hinká den otro. Oké, e ta bisa bo. As a member of the human family he was mortal. Kinan e hermana White ta bis'é den Review and Herald, juli sinku, diesocho ocho shete. As a member, dus komo un miembro di e humanid e famia humano e tabata mortal. Pero komo Dios, e ta e fontein di bida pa e mundu. E ta bisa e por, den su divini den su como persona divina ever have withstood the advances of death. Ke men disi, dus den e parti como Dios e por a, ke men e por a pasa riba morto bai. I e por a re, refuse, ke men di keda sin bai bou di dominio di morto. Pero e ta bisa, but he, dus e boluntariamente a duna su bida. Kono se el a bisa, bo ta kòrda Hesus a bisa, mi ta dun'é i mi ta tum'é bèk. Bo a mir'é? Ok. Anto e ta bisa e rei, That in so doing he might give life and bring immortality to light. Ok, dus door di asesini e por duna bida i trese inmoralidad, ah, inmortalidad, sorry, na bida. E ta bisa what humanity, e ta bisa ki humildad esaki ta, el a hasta angelnan a keda asombrá. E ta bisa lenga no por deskribí esaki. E ta bisa e imaginashon no por no por tene esaki, e no por e no por komprondé esaki. E ta bisa e palabra eterno consented to be made flesh, God became man. Dus e palabra a bira hende. Manera nos ta kòrda nos ta lesa awor den 1 Juan 3, Na prinsipio tabata e Palabra, e Palabra tabata ku Dios, e Palabra ta Dios, i e Palabra a bira karni i a bin biba meimei di nos, i nos a mira su gloria. Bo a mir'é? Dus loke hermano bai ta bisa akinan ta simplemente reflekshoná bèk riba Juan kapítulo unu, vèrs un te ku tres. Oké, laga nos sigui, esei ta ta na spañó. Dus e ta bisa e ora ei, Hesus den su parti divino, E ta tin un naturalesa souiso, e ta e ta e ta santu shen por shento i e ta sin piká shen por shen, pero den su parti humano el a tuma riba dje e naturalesa pekaminoso. Ok, dus el a tuma, manera hermano bai ta bisa den medical mis medical ministry, página un ocho unu, e ta bisa tomó sobre su naturalesa Sin picado nuestra naturaleza pecaminoso, para saber como socorrer a los que son tentados. Dus con e por yuda? Nos ta corda Hebreonan 4, caminda ta bisa bo, um, Jesus, nos, nos tin un sumo sacerdote cu por compadece di nos debilidadnan, sino uno cu a wordo tenta cu nos den tur cos, ma toch sin, sin peca. Dus e por socoré, e por sali na yuda, e por bini na yudansa di esun ku ta busk'é. Dus el a tuma riba dje e naturalesa pekaminoso aki pa e por ta, bo sa, pa e por ta un ku nos. Di bèrdat ki maravioso esaki ta, rumannan. Tremendo, no? Loke nos Dios a hasi pa nos. Aki nan a bira algun sitanan tambe. Kuantu bia hermano bai ta mustra den tur e sitanan aki kon Hesus a tuma e sinful nature, corrupt nature, fallen nature, the offending nature of man, sinful nature, evil nature, jealous nature, our degenerate nature, evil traits of the carnal nature. Dus el a tuma tur esaki riba dje. Ok. Laat nos wak e sita aki, mi ta laga un ruman les'é, esun ku ke ta les'ele. Dus, karni pekaminoso, karni kaí, naturalesa kaí, wanneer nos ta mir'é akinana. Ban wak awor, ken por lesa e sita aki? Na spañó òf na ingles? Laga mi sa, mi ta kambi'é. Así esun ku bo ke. Ya. Este amor fue manifestado, pero no pudo ser comprendido por el hombre mortal. Es un misterio demasiado profundo para que la mente humana pueda comprenderlo. Cristo en realidad unió la naturaleza ofensora del hombre con su propia naturaleza sin pecado, porque mediante este acto de condescendencia él podría derramar su sangre a favor de la raza caída. Manuscrito Realist, volumen 1726. Sí, thanks. Ke men di aki nos ta mira Hesus a uni e dos naturalesa den su parti divino komo Dios, pues e ta 100% Dios, anto di mes den e parti humano el a bira 100% mané nos. Pero e ta e ta konektá 100% su naturalesa pekaminoso ku e naturalesa komo Dios. Ok, ban sigui wak. Tremendo. Uh, laga nos kue, ma esaki mi a tradusi na papiamentu. E ta bisa bo di un buki ku yama Un konsepto korekto di piká, kapítulo 1, eh, Piká i Teologia. E ta bisa, e eskritor aki Richard Taylor, e ta bisa asina aki, Piká komo un doktrina di e sistema kristian ta e denominador komun di e otro doktrinanan. E doktrinanan ku ta konektá ku piká ta forma un sentro rondó di kual nos ta konstruí henter e sistema teólogo. Oké. Awor, ora nos wak e parti aki di loke e eskritor a skibi akinan, e ta bisa, laat mi djis les'é tambe, e ta bisa, si nos konsepto di piká ta robes, henter nos struktura di kreensia lo bira un eror. Un riba otro, kada un kisas mas absurdo ku e otro, di mes kada un nesesariamente si e tin ku klòp den konsistensia ku henter e strukturo struktura erónea doktrinal. Ke men wak, ora bo wak bon, ruman, nos problema eigenlijk no ta nada mas i nada ménos ku piká. Pasobra ta pa piká Hesus mester a muri. Di bèrdat, e e kibramentu di lei ku ta piká, p'esei Hesus mester a bin muri. Un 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 lamchi mester a muri, un ofrenda mester a tuma lugá, ta pasobra di piká. Anto p'esei e ta bisa bo, nos, si nos tin un konsepto robes di kiko ta piká, Anto eri nos doktrina òf doktrina òf sí, doktrina ku ta konsistí di un seri di kreensia eigenlijk hopi bia lo por ta un eror un tras di otro. Wak awo. Boso ta esei doktrina eigenlijk tur ta bin konektá riba esei. Wak awo. E ta bisa si nos tin ku kaba bon nos mester kiko? Kuminsá bon. Hopi E ta bisa, Kisas mayoria di e erornan kualnan a penetrá nan mes den e teologia kristian lo por finalmente wòrdu di trace bèk ku e ta un konsepto robes di kiko ta piká. Pa rason for di un di e ponensianan falsu ta indiká pa kuminsá ku un kadena sin fin di konklushonnan falsu. Oké, manera nos a hasi awor e pregunta, eigenlijk Ku si hende por warda e mandamentunan di Dios, nos a bisa ku sí, i esei ta bèrdat. Beibel ta bis'é, hermano White tambe ta konfirm'el. Anto, nos ta mira ku eigentlik ku e enemigu ta bisa nos no por warda e lei, ta pa nos keda den piká. Bo komprende? Anto, p'esei ta bisa bo, si nos tin un konsepto robes di kiko ta piká, anto yori nos doktrina hopi bia tambe ta robes. Ban wak un ehèmpel akinan. E ta bisa e doktrina falsu di piká original ta bisa ku kiko? Pa peka esaki no ta un eskoho, algun ta bisa, no? Algun ta siña ayafonan. E ta bisa nos ta nanse pekaminoso, nos lo ta pekador pa semper. Algun ta bisa, no? Esei ta e doktrina di piká original. Anto e ta bisa Práktikamente mustra den un nos por mustr'é den un praktijk, den un den un filosofia falsu di salú, wak aki, e ta kohe un ehèmpel, e ta bisa asin ki malesa ta kousa dor di genenan malu. Anto e ora e hende ta bisa e estilo di bida no ta importá debí ku nos tin nos no tin un eskoho den e asuntu. Laat mi splik'é, ke men tin hende bo bisa wèl ya. Ya, m'a nanse ku un problema di tripa, un voorbeeld, no? M'a nanse ku un problema di tripa, dus ya, eigenlijk, ya, mi ta kome kiko ta numa, paso, ya, mi no a skohe pa nanse ku e problema di tripa, haña Miami kuné, dus eigenlijk, ya, mi ta kome loke mi ke, mi ta be, ya, pasobra mi tin eskoho tòg, mi no a skohe e promé, awèl mi tin no di skohe pa di dos, mi ta hasi, mi ta biba mi bida manera mi ke. Nos ta kome de tin di bisa bo sini ai koe de koe kens nos ta kome nos tur ta muri tog. Wak e ta bisa. E ta koe un otro ehempel awo, un hende defendiendo un transgreshon di un lei natural. E ta bisa, nos lo ta muri di tur manera tog, dus lo mi disfruta di mi bida un poko mas mientras mi ta aki. Un hende ta bisa wel, ai mi ta bai gewoon Finalmente mi ta bula dilanti auto gewoon. Pasobra ya, kon ku bai bin, di tur manera nos ta muri tòg. Ta e konsepto ei nos mester tin? Ha? Anto es, No. Juist. Anto e ta esei ta loke e doktrina di piká original ta siña, ku bo no tin un eskoho. Ya, bo a nanse, ke men eigenlijk for bo a nanse, bo a nanse den enemistad ku Dios, bo a nanse separá for di Dios, bo a nanse pekando, i bo a nanse i den e kuadro ei bo mester boutisá na baby pa kita e piká original. Algun ta siña. Awor, ta p'esei nos tin e e nos konosé iglesianan ku ta boutisá mucha na baby. Pasobra esei ta nan konsepto. E ta bisa e pregunta real ta kon nos tur a peka. Pasobra Beibel ta bisa nos tur a peka, tòg? Romano, den Romano Pablo ta bisa nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Awor, e ta kontestá nos òf e kontesta ku nos lo duna na e pregunta aki lo afektá tur otro desishonnan ku nos tuma enkuanto e kaminda di salbashon. Ok, ora nos rumannan mira e e parti ku Pablo ta bisa akinan, den wak den Romanonan tres, si mi entera, mi ta kòrda ta tres djes kuater òf ta, lami djes chèke. Romanonan, mi bula bai Romano aki, a pasele, Romano, laga mi wak unda e ta atrobe. Su ta bisa al final nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ok, bintitres, tres bintitres. E ta bisa pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ok, ora rumannan mira esaki, e versikulo aki, e versikulo aki ke mende ku tur dia Kon mi di un mira e vèrs aki? Laat mi puntra asini. Kon mi di un mira e versíkulo aki? Ku no tin speransa òf si tin speransa mes lo mi keda den e meun kondishon ku kon e ta? Tin speransa. Pasobra e versíkulo ta bisa bo si mi keda si mi mi keda den gloria di Dios. Pero e versíkulo ta bisa kiko a pone ku nos ta falta di gloria di Dios pasobra nos no a keda den gloria di Dios, pasobra nos no tin komunion ku Dios diariamente. Anto esei ta hasi ku nos ta peka. Ok, ok, tambe ta bon. Dus dor ku nos no ta keda den e e presensia di Dios, e ora ei di mes nos por ta fásil pa nos peka, fásil pa nos kai. Nos No e kaida. presensia so, Sí. E gloria di Dios, dus met andere woorden, e Spiritu Santu. Si e Spiritu Santu, nos no laga e Spiritu Santu drenta diariamente, rondonando nos mes ku e gloria di Dios pa medio di adorashon, nos no por para kontra piká. Ok, ok. Tremendo. Nos ta bay wak e ora Tambe ruman, Sí, sí. tambe ruman por ta un hende por rese e versículo ta pensa ku e ta duna de e e ta e tin derecho di hasi komete piká trankil bai pasobra e ta un pekadó pero no ta asina. Ok, ok, juist. Tambe, tambe tin berdad. Nos ta bisa, ai, Bijbel mes ta bisa nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios ke men di e rei. Ta nos tur a peka, ke men nos ta keda peka bai numa. Di berdad, manera hermana ta bisa hoy. Tremendo. Wak awo. E ta bisa e ora no sa ku Adam a skohe. Bo ta kòrda nos a tin e lès awe tambe, toevallig. Nos a mustra ku Adam a skohe pa peka boluntariamente. Nos sa ku el a bira kulpabel debí na su eskoho, ok? Pero ke tal di nos awo? Pasobra Adam a skohe, el a peka boluntariamente, te me a disidí di peka, e me a disidí di kome, pero awo nos awo, nos ta nanse ku e kulpa di Adam ei? Ta ki nos ta nanse ku ne anto? Esei ta un bon pregunta. Nos ta nanse ku sin a kometé e fayo, nos ta nos tambe tin e fout riba nos, e kondenashon riba nos, òf kiko? Kiko si nos ta nanse, kiko no nos ta nanse kuné? Ta bon pregunta na nos para kiet riba dje. Nos ta bai atendé. Wak ta bisa. Nos, si? Dal bai? No, no, ta bisa, bisa, mi a keda ketu. Ah, ok, ok. Bon. E ta bisa yori nos ta kulpabel debí na piká di Adam. Dus esaki ta un, un pensamentu. Paso, e ta bisa paso nos a nase komo desendiente di Adam? Un pregunta e ta, no? Nos ta kulpabel paso nos a heredá e naturalesa kaí di dje? Òf Nos ta kulpabel debí ku nos ta skohe pa ripití e piká di Adam? A mira e dos punto. Dus nos ta kulpabel pasobra nos a nos a nase komo desendiente di Adam? Òf nos ta kulpabel pasobra nos ta skohe pa ripití e piká di Adam? A mira? Ok, Sandra bisa pasobra nos ta skohe. Ok. Nos ta lanse ku piká. Ok. Bijbel bisa ku nos ta nase. Sí, bis'é? Bijbel ta bisa ku nos ta nase. Pero nos no ta disidí si nos ta peka sí òf no. No ta obligashon. Ok, tremendo. Ta tin un punto. Ok, Sandra dice nos tin libertad di scoge, nos a nace cu naturaleza pecaminoso, pero ta nos ta scoge pa peca. Mi kier sa tin un ruman mas tambe ta bisa algo hoy. Ya, Sandra bisa e caba ta bon. Ah, ok, Sandra bisa e caba, ok. Juist. Ok, tremendo. Dus, na e pregunta Aki, dos kontesta básiko a wòrdu duná den historia di kristianidat. Esaki nos ta bai klasifiká komo definishon A di piká òf definishon B di piká. Oke, nos ta kanando nèchi. Wak ke pasa, kon ta kambiando? Ah ya, awor si. Oke, nos ta bai definishon A. Definishon A ta bisa, nos kondenashon dilanti di Dios, kòm esaki ta un definishon, no, di loke hende ta pensa, ta siña, mi ta djis lise les'é. Nos kondenashon dilanti di Dios ta e resultado di algun yamá piká òf algu yamá piká original. Awor, piká original no ke men e echo ku Adam a skohe pa peka, e ta nifiká e estado den kual nos ta nanse aden debí na e piká di Adam. Debí na e piká di Adam, nos ta nanse pekadornan. Otronan ta bisa ku nos ta kulpabel òf kondená debí ku nos tin e piká inherente di Adam. Algun ta bisa nos ta kulpabel òf kondená paso nos a nanse komo yu hòmber i yu muhénan di Adam, kendenan ta kende ta kabes di e rasa. Otronan ta sigui bisa ku nos ta kulpabel òf kondená paso nos a nanse den un estado separá. Nos a nanse separá for di Dios i e separashon ei ta nos kulpabilidat. Algun ta bisa ku nos no ta kulpabel debí na nada di e kosnan aki, pero nos a nanse kondená komo parti di e rasa kaí. Esei ta e definishon A. Pero e denominador komun den tur e puntonan di bista aki ta ku nos ta kulpabel òf kondená pasó nos a nanse den e famia humano. Nos kondenashon ta bisa riba e nansementu di un mundu kaí, a ta basá riba un nansementu di e mundu kaí ku un naturalesa kaí. Nos ta nanse pèrdí, algun ta bisa, pasobra nos tin naturalesa kaí i ku nos ku nos heredá. Asta ku maske nos skohe pa hasi yen kos malu den nos bida, nos nos ta pekadornan pèrdí primeramente debí na nos nansementu promé ku kualke eskoho tuma lugá. Piká ta eksistí den nos promé ku nos a skohe, asta tin promé ku nos tabatin konosementu. Piká ta eksistí den nos promé ku nos sa kualke kos enkuanto di bon i malu. Piká ta biba den nos pasobra nos a nase den un rasa kaí. Esaki ta definishon A di kiko ta piká. Awor tin un pregunta pa nos pensa riba dje. E pregunta ta kiko ta e solushon apsetabel awor pa e problema aki? Pasobra si nos a nanse manera definishon A, manera algun evangelikonan ta siña, ku ya, pero bo a nanse bo ta pèrdí. Pero bo a nanse bo tin piká den bo kaba, bo ta kondená kaba, anto e ora ei no tin solushon e ora ei pa nos problema eigenlijk. P'esei nan ta siña mayoria be Cristo tene e cruz, that's it. Pero awor e ta sigui bisa asina aki. E definishon aki di piká ta e rason ku algun kristian ta kere den e nesesidat di un boutismo di beibi. Si nos ta pèrdí pa motibu di nos naturalesa kaí, Na nos nansementu ta nesesario pa nos boutisá inmediatamente pa laba nos pikánan. Pero, nos ta bai wak e definishon B. I mes esaki ta nos ta bai sera ku e dos definishonnan aki awenochi. E definishon aki ta bisa nos ku tur kos ku esun promé ta bisa ku eksepshon di un kos. E ta bisa ku ora Adam a peka, algu a kambia den e naturalesa di Adam. Esei ta bèrdat. Di kual a kambia su naturalesa di ta un ku ta obedesé perfektamente pa un naturalesa ku ta desordená i ta sentra riba su mes. Nos tur ta heredá e naturalesa kaí for di Adam, di kual ta nifiká ku e ta mas ku natural pa hasi kos malu en bes di bon. Ta p'esei nos ta normalmente mas fásil pa hasi malu ku bon. Esei nos a èrf, e naturalesa ei nos a èrf. Anto ta bisa e úniko diferensia di e dos definishonnan aki di esun promé esta ku nos no ta heredá kondenashon i kulpa, nos ta heredá tur kos ku Adam por a pasa over pa su yunan, pero nos no ta nanse komo pekadornan kondená. Nos ta bira pekadornan dilanti di Dios, pèrdí i kondená ki ora? Ora ku nos personalmente skohe pa rebeliá kontra e boluntat di Dios ku ta wòrdu revelá na nos. Dus nos ta mira kinan, rumannan, manera ta bisa, boutismo di piká, boutismo di baby mi kier sa, ta nesesario den definishon bei, rumannan ta kere dikon? No, pasobra tabata bo ta skohe. Juist, awor un baby. Un baby no por skohe. Juist, un baby no por skohe. Ken sa? A mira un mic abri, un ruman ta bisa algu. Ay, Sandra papia kaba, pa kiminti un papia. Un baby no por skohe. Sí, sí, un baby no por skohe. Juist. Ke men den definishon A, pa mi djis kue atrobe, definishon A ta mustra ku wak kiko ku base bo ta kondená. Ba nanse kondená, nanse pèrdí. Un tin nada ku bo por hasi pa bo por drecha, pèrdí bo ta. Anto p'esei bo mester boutisá na baby. Pero esei ta lógika ku tin e boutismo na baby ori, anke no ta bíbliko. Pero ora bo wak e definishon bei ku piká ta eskoho, anto e ora ei e kos ta kambia e ora ei. Bo ta bisa e ora ei esaki ta e dos definishonnan klásiko di piká den kristianismo. Dependé kua di e dos definishonnan aki bo ta skohe pa kere, e asuntu di hustifikashon pa medio di fe lo haña hinteramente un otro nifikashon. Loke nos ta kere en kuantu di hustifikashon, santifikashon i perfekshon lo ta diferente. Dikon? Pasobra tur kos ta dependé di kual desishon nos ta tuma en kuantu di e naturalesa di piká. Definishon A ta mustra nos poko kreensianan impreshonante. E pensamentunan aki ta wòrdu traha traha den e edatnan trempan di kristian. For di e di kuater siglo ya ta tin e definishon aki di kiko ta piká, e kreensia e ortodoksia i hopi otro kristiannan mas. Esaki tabata e kreensia ku an a apseptá durante e Reforma Protestante di e siglo dieseis. Dus inevitablemente kreensianan aki a bira e kreensia dominante di gran mayoria iglesia awe, pero manera ta sosodé ku tur e kreensianan ku a apseptá esaki, nos mester hasi e pregunta, Akaso e kreensia aki ta basá riba Beibel òf e ta un tradishon? Hopi siñansa di kual ta wòrdu aseptá awe den kristianismo moderno no ta basá riba Skritura, pero mas bien riba tradishon, anto nos pregunta semper mester ta, Kiko Dios ta bisa? Ke men awe rumannan nos tin dos dos evangelio, dos evangelio ku a sali bai. No ta bèrdat? Anto ke men awe den e mundu tin dos evangelio. Bo a kita e kos tambe. Dos evangelio tin ta drai den e mundu awendia, anto nos mester skohe kua di nan nos ta kere. No ta bèrdat? Kua di e dos evangelionan aki? Kua rumannan ta skohe ta, kua ruman ta pensa ta esun korekto? Definishon A. Òf definishon B? B. Definishon B. Ok. Steve, mi mag agregá un pida bij? Sí, bon. E voorbeeld, mi ta usa e voorbeeld di e baby, di e baby no por skohe. Si bo wak bon, e ta un plan, e ta un plan macabro ku Satanas a traha. Pasobra si bo wak bon, ta gewoon el a kue e palabra di Dios, nan ta usando e pasobra pa medio di un momento. Ok. Ok. Dan tin ku Jennifer ta bin bek, mi ta djis resa e regel meimei. E ta bisa asin, un evangelio ta okupá ku e naturalesa ku nos ta heridá. Dus un evangelio ta okupá ku e naturalesa ku nos ta heridá, miéntras tantu e otro evangelio ta enfoká riba e karakter di kual Dios ke desaroyá den nos. Ok, Jennifer a bin bèk? Sí, mi te. Ok. Sí, pasobra e iglesianan ku ta boutisá e baby, Sí, nan ta, nan ta, nan ta haciendo algo cu Bijbel a bisa solamente Satanas a sòru di, di cambiele na un manera nechi. Pasobra si bo tin cu um bautisa pa bo um por laba bo picanan. Ta berdad, esey ta berdad. Pero manera den e iglesia cu ta bautisa e baby, Nan a bautisá e baby, pero e baby no a skohe, dus su piká no a wòrdu labá. Pero si ta wòrdu bisá, Yu di Dios mi ta, pasobra mi mama ku mi tata a bautisá mi na chikitu. Pastor kende kende a bautisá mi. Pero nan mes no a skohe, pasobra nan mama ku nan tata a bai bautisá nan. Dus es desir, nan piká no a wòrdu labá. Anto nan, ora nan bira segun e persona ta krese, pakiko e tin mester Di sigui buska Hesus, su piká wòrdu labá kaba. Awel si. Esaki ta buta ku e e A ta esun fout, anto e B ta e bon. Pasobra nos tin ku skohe sabiendo pakiko nos ta skohe, konsientemente i dikon. Korekto, juist. Ke men di, ora nos wak bon, eigen loke Dios ke hasi den nos ta un transformashon. Dios ke forma òf desaroyá su karakter den nos. Ke men Dios ke kita nos, ta p'esei e eskoho ta importante, ta p'esei e bei bèrdat esun korekto, e definishon bei en kuanto di piká, pasobra oke nos tin e naturalesa di piká, oke, e naturalesa ku ta inkliná na kosnan robes, ta p'esei Dios a pone su spiritu den nos pa nos por skohe pa e i no pa nos bisa p'e naturalesa karnal. P'esei ta bisa, skohe awe ken boso ta sirbi. Pasobra esei e diosnan di boso antepasadonan, boso tatanan òf e Dios berdadero. Nos tin ku tuma un eskoho. E ta bisa tambe skohe awe bendishon òf maldishon. Un ta bèrdat, shelu i tera ta pará testigu. Dus, e skohementu awe Dios ta mustra nos ku e ta den nos man. Nos tin e eskoho, anto basá riba e eskoho, si nos por skohe pa Dios, Dios ta duna nos forsa. Si nos keda sin skohe pa Dios, nos ta duna nos naturalesa e voorrang. E naturalesa kaí, e voorrang. Pasobra ta riba e ku e diabel ta traha. Diabel ta traha riba e naturalesa kaí i Dios ta traha riba e spiritu ku el a hinka den bo, ku ta transformá nos hasi nos tur dia òf mester hasi nos tur dia semehante na Kristu Hesus. Oke, laga nos lesa e de lastu regel pa nos por terminá. E bisa, Si nos ke ta sigur ku kere i bibando e bèrdat evangelio bíbliko, e ora ei nos lo mester ta hopi kuidadoso pa siña for di Beibel kiko piká realmente ta i riba kua base nos ta pará komo un pekador, kondená den bista di Dios. Awe, nos ta kla pa habri e Beibel pa siña loke e Beibel ta siña nos. Keme awe, pa nos por klousurá den e lès di djadumingu, Nos ta bai riba deel kuater, kaminda nos ta sigui desaroyá esaki, pasobra en bèrdat tin, laga nos bisa asina, nos por kue dos evangelio, un ta siña eigenlijk ku bo no por vense, E otro ta siña ku bo vense pa medio di Kristu Hesus. Ke men dos evangelio mihó bisa pa nos por kue. Dispartié den dos ta dos evangelio. Souiso tin hopi evangelio, pero nos por resumié den dos eigenlijk. Un bèrdat, un falso. Ok, Romano nos a Ruman. yega. Sí, dal bai. Ah, bo bisa un ko e e e religion ku ta batisá mucha fe chikí, nan ta bisa eerlijk ta nos tradishon. Dus nan ta usa e palabra tradishon. Anto ora ku ami puntra bo sa ki Beibel ta bisa di over di tradishon, nan ta bisa mi no. Nan ta bisa mi ta tuma bo na malu, pasobra manera nan ta bisa ami su religion nos mester fi chikitu nos mester resa Beibel, resa Beibel. Pero mi sa bo religion, bo sa no mester esei. Pero tradishon no ta lokual Hesus ke pa nos hasi. Pero bo por e ta den Beibel si bon bo tin ku bo tin ku busk'el òf si bo òf si bo ke mi ta yuda bo un dia. Asina mi ta bisa nan. Pero nan ta usa el e palabra ku hopi orguyo ta nos tradishon. Nan ta nan nan no sa. No, ta bèrdat si, pasobra ta asina e ta wòrdu siñá tambe, ku ta tradishon e ta. Dus gewoon un kustumber di siglonan, pero en tin base bíbliko. Entonces si mi kòrda un bia, pa nos por klousurá, mi mi tabata na un boutismo, nos a bai i nan tabata ta, e mi ta kòrda, anyway un laman basta patras ei, segun mi ta na Shut, segun mi na Shut nos a bai un kaminda di banda. Nos a bai boutisá un hende ayina na Kòrsou. Anto ta tin un un par di hende sintá no. Anto e boutismo ta tuma lugá i nan ta sintá di mes ami mi a keda riba dor ku ta tin forma pa ami baha bai i bou nan. So ta tin manera un trapi. Anto mi a keda sintá bou dje palu. Anto ta tin dos hende mas i bou ta tres. Kon tal? Anto mi ta sintá tras dje hendenan. Anto e hende ta bisa hombu. Esei ta e boutismo si ku Beibel ta papia di dje. Ene ta bis'é, no? E ta bisa esei Beibel a bisa bèrdat. Nos tin boutisá ta na grandi e boutismo ta kiko kiko. E hòmber ta komentá segun e ta wak e boutismo. Anto di mi mes mi ta bisa, mi tabata bisa, Señor, kiko mi bisa e manera aki? Di mi e promé ku el a bai, Mi di, Laat mi papia ku ne wak, por ta e ta interesá den estudio bíbliko, etcetera. Mi di ku promé ku el a bai nèt el a lanta, mi di ku ne, Meneer, mi a tende manera ta bisa hoy di e boutismo ei ku ta mesun boutismo ku Beibel. Mi di ku ne, Meneer lo ta deseá tambe un dia di boutisá asina? Mi a puntr'é. E di ku mi, No. Mi di kuné dikon? E di ku mi katóliko mi ta. Mi di kuné si, pero no ta nada, manera a bisa hoy ku esei ta e boutismo bíbliko. Anto e ora ei mi di ta p'esei mi ta puntra manera si manera tambe ke hasié, komo ku ta esei ta e boutismo bíbliko ku manera mi ta bisa. E di ku mi no, pero mi a boutisá na chikí kaba. Ke ben di, ke ben katóliko e tata si nan ta siña, aunke Beibel ta bisa e koi, pero nos ta hasi loke tradishon ta bisa. Anto maña hopi yamer, e di no, e ta ta interesá den Beibel studi ke kon ai. Maña hopi yamer, so e mes ta bisa ku Beibel ta bisa ku ta esei ta esun di bèrdat. Bo wak? Esei Beibel ta bisa, Hopi ta bai pèrdí pa falta di konosementu, pero no pasobra nan no sa, pero nan no ke sa tampoko. Si nan no ke sa, pero e tristu tabata ki manera mes a bisa, ku nan tama bis'é, te mes di ku ta esei ta e boutismo berdadero. Ora mi a puntr'é ke tin gana si e di umi no, pasobra el a boutisá kaba na baby. Ke me esei ta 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 un kos hopi straño pero pa djis djis pa mi por hakan riba loke hermana a bisa hoy di tradishon ta asina en bèrdat tradishon ta. Awo Steven prome ku bo sera mi tin un pregunta. Si. Mane bo akinan no bo a mustra e voorbeeld di e baby boutismo. Awo kiko bo ta bisa un persona ku ta bisa bo Bos bo ta adventista tòg? Boso ta kere den Spiritu Santu, pero boso no ta kere ku Spiritu Santu por tuma posishon di bo kurpa. Awo mi a puntra persona kiko bo ke men di ku esei. Sí, e den mi iglesia e pastor e Spiritu Santu ta tuma posishon di su kurpa te la laga un hende kana òf kon bo bo siña e persona ei òf dirigí e persona ei ku esei tampoko no ta algu ku Dios ta bisa òf tampoko no ta bon. Oké. Ja, eigenlijk esei ta Un lans pone asin ki e ta bon, e ta un bon pregunta. Pasobra e un persona asini lo bo tin ku lans pone asin ki wak e enemigu ta falsifiká tur kos. Bèrdat, lans bisa Dios a duna eigen su siguidornan tambe diferente don. Ora bo wak den e tempu dje apòstelnan, e apòstelnan tambe pone man riba hende, hende a kura. Ta tin hende ku a muri mes ku a ku a biba bèk. Ta tin e hòmber ku no tabata por a kana, Pedro bis'é, Plata i oro mi no tin, den nòmber di Hesus lanta kana. Dus e apòstelnan, Dios a hasi hopi milager atraves di e apòstelnan i tambe saka hopi demoño ku tur e tipo di kosnan ei Dios a hasi atraves di e apòstelnan. Ke men di bèrdat Spiritu Santu ta hasié, pero atrobe awor nos tin be wak pasobra laga nos bisa tin un falsifikashon di e donnan di spiritu. Pasobra bo wak ta don di spiritu e ta. Anto e ora ei nos tin ku bai, p'esei Beibel ta bisa, bai na e lei i e testimonio, i si nan no papia konforme di esei, no tin lus den nan. Ke men di Bo tin ku bai n'e rais pa bo por sa awor si e manifestashon ku ta tuma lugá ta di e Spiritu Santu bèrdat, manera ta wòrdu mustrá, òf e ta di un otro spiritu. Kòrda bon, diabel tambe ta hasi milager. E diabel ta hasi kon masha grandi mes laga bo kere ku wou m'a mira hende, m'a mira hende duna testimonio kon nan ta ta malu, kon Dios a sana nan. Anto, ya, finalmente ta den un mentira nan ta, pero ya, nan ta kere e mentira ei shen por shento pasobra nan a haña nan sanashon einan. Nan mi djis kontestá akinanan, hermana Jennifer, Deuteronomio diestres. Anto yori mi djis por duna bo e vèrs ei. Anto yori bo por demostrá e vèrs ei tambe. Deuteronomio diestres, un te ku tres, nan mi busk'el. E ta bisa asina aki. Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna boso un señal òf un milager, i e señal òf milager ku el a papia ku bo di dje sosodé, i bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku abo no konosé, i laga nos sirbi nan, kiko Beibel ta bisa den vèrs tres? Bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei Ni e soñadó di soño ei, wak awor, pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor di henter boso kurason, ku henter boso kurason, boso, sí, henter boso kurason i ku henter boso alma. Boso mester sigui Señor boso Dios i tin temor p'e, boso mester warda su mandamentunan, skucha su bos, sirbié i pega na dje. Ke men, profeta òf soñadó por bisa un kos ku ta sosodé? Segun e vèrs? Klaro tòg? Ke men, e profeta por bisa bo tene ki aki un aña, Jennifer, bo ta bini un ochi. Un voorbeeld, no? Por dice ku por ta falso. Sí, pero por ta e ko lo por sosodé toevallig bèrdat. Anto bo ta bisa te, ta profeta di Dios. A mir'é, pero Dios a bisa tene ki e por sosodé, pero no sigui nan tras. Bo come eso diabel tambe no, kora bon, diabel tambe ta transforma su mes den un angel di luz, anto parece na bo bisa bo tene ki sigui mi. De verdad, si mi derata dos Tesalonicensenan ta bisa esey, mi kier sa ta bisa algo asini, dos Tes, no, ta dos Tesalonicense, a mi ta bisa bo hasta diabel ta parece manera un angel di luz. Ok, ke menos tin wak masha bon mes, e diabel tambe ta un su wega. Anto berat, anterior ei segun otro dos Timoteo e ta mi kier sa. Algo por estilo. Mi ta busk'é despues, pero mi ta djis, sí, bisa numa. Tambe na loke Jennifer a puntra ku Dios no ke simplemente sana nos, pero Dios ke. salba nos. Paso tantu bal nos gana e mundu i perde nos alma. Anto Dios a laga tambe su lei di salú tambe pa bo siña hendenan kon nan tin ku kome eseinan. Pasobra awor aki nos ta kome malu anto nos ta bira malu tambe dor di esei. Anto no ta simplemente pone man riba hende sané, anto e laga hende sigui biba su bida manera e ta mester. Tin un kambio den hende tambe. Juist, juist. Ora Un skohe. transformashon. Juist, un transformashon, juist. Ja. Transformashon, sí. Juist. Ora bo kohe de um, Revelashon 13, 13, tambe ta bisa bo ku diabel ta hasi señalnan grandi, asina ku e ta hasi kandela bafo e shelu, bini riba tera den bista di hende i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di kiko? Milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku ta tabatin herida di spada i ku a bolbe biba. Ke men, tin vários versíkulo ku nos por kue ku ta mustra ku diabel tambe ta hasi milager. Wou, wanneer Dios ta sana, diabel tambe ta hasi un hende malu, anto retirá for dje bèk e hende ta bira bon bèk. Ke men di enemigu tambe ta falsifiká e asina yamá donnan di sanashon, don di lenga, tur e donnan ei pa hasi un hende kere ku ei ta ei tin Spiritu Santu. Mire? Anto, no, bosan no tin Spiritu Santu, nos tin e, pasobra nos ta papia den lenga, ta nos ta sana, nos ta kiko, hende ta kai abou, ta nos tin e Spiritu. Bo komende? Anto e ora ei, ora bo beu a bon, eigenlijk ta un don falsifiká ta. Hermana ta bisa algu? Steven, mi tin un pregunta, no? Ya Sí. ku nos tabata kuenti e hasimentu di e konei. Si Mene Hesus a bisa ta pa su pa su siguidónan so el a bisa si bo fe ta manera mas mes grandi ku un simia, bo por bisa laga bisa e seru move bai nana, e seru ta move bai. Pa su disipelnan so e ta kem'é esei anto. Ok. Ja, di Pa nos mes. tambe, toch? Sí, sí, pasobra ja, eigenlijk, eh, bon ja, no literalmente seru move, pero No, e no, no. seru tambe ta representa algo eigenlijk, ku finalmente eh, lo, lo cual ku ta imposibel pa hende, ta posibel pa Dios. Ja, un seru move ta un kopi imposibel. Pero si Dios bisa bo por, no modi bisa, no e seru, Dios ta bai kita e seru, so ke ta bai hasi ku e seru ei abanda, pero e seru ta representa hopi Poder. kos, problema, kiko, difikultatnan, tur eseinan Dios por move nan, pero atrobe ta bisa si nos fe ta man'é un simia di mòster, man'é, ke men di eigenlijk pa chikitu ku e ta, nos fe, pero pa e dependensia ku nos tin riba esun ku tin e poder ei, kos grandi por sosodé. Anto esei ta na nos tur, ku ora bon nos fe ta segun nos ta kana ku Dios, e pasobra Beibel bisa nos fe ta bin dor di tendementu. Entonces, segun nos ta skucha e palabra di Dios, studia e palabra di Dios, bira nos kanal na kualke un dje kanal, Tri, BN, Reda Devenir, nos ta skucha, nos ta skucha un gospel, himnario, a tur esei ta yuda nos den nos desaroyo di fe. Komprende? Nos, nos fe ta da, Dios ta nutriele ku su palabra me. E fe ta un don di Dios e ta, ente un ko di nos. Nos ta hañ'é serka Dios. Sí, sigur. Juist. Ke men salbashon eigenlijk ta kompletamente den man di Dios. Nos ta simplemente mester rospondé na e yamada di Dios. Sí. Ta esei ta e kos. Rospondé, entregá, sigui pa medio di fe. Hoor? E planta di Dios e ta. Enta, enta hende un por pensa ku e te p'e Dios ta siña. Bo ta kòrda e teksto Romano ocho? Sí, sigur, sigur. Romano ocho, versíkulo tres i kuater. Loke ta imposibel, Dios a hasi, mandando su Yu den semehansa di karni. A mira ei, p'e kondená piká den karni. Aha. Juist. Romano ocho, tres ku kuater. Ok, rumannan, nos a yega na fin di e lès. Pasobra ya nos a mira e ora ta bai duru duru aki. I nos tin ku sosegá pa meinta nos lanta fit pa bai iglesia. Ta bèrdat? Pero nos no kere sin bin iglesia. Ok. Um, tin ruman ku ke hasi orashon pa nos por klausurá e deel 3 awe di les 10. Basá riba e tema ku nos a toka awe. Ok, si tin niun ruman yori nos ta, mi ta resa un. Steven. Sí. Mi ta djis pidi bo no, pasobra mañan ku mi ainda ku Dios ke mi ta papia misa pero mi no por pasobra mi lomba ta será ku mi no por ni bira. Ok. Bo por hasi un orashon pa mi? Korekto, sí, klaro. Los e mesora pa bo bin. Sí. Nos ta bai resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, i yama bo danki pa e estudio poderoso ku nos a pasa den dje awe, Señor, huntu ku tur e rumannan tambe awe den fe, i nos a studia ku piká ta un eskoho i ku nos no a nanse den e sentido di ta kondená dor di un piká ku un otro a hasi, pero si nos a nanse sí ku e naturalesa pekaminoso, pero bo a duna nos e poder di eskoho, ku nos por skohe awe pa obedesé bo i nos por skohe pa desobedesé bo. Pero Señor, yuda nos pa skohe pa obedesé bo, pasobra esei ta bida eterno. I nos ke tin bida eterno pa biba ku bo pa eternidat, Señor. Pa konosé bo mas, pa siña mas di e redenshon i e amor, i ta den bo kompania, Señor. Esei ta loke nos ke. Tata, nos ta trese nos ruman Jenny bo dilanti. Señor, bo a skucha su petishon ku e no ta kere ke por bai misa mayan, bo iglesia mayan, debí ku e tin doló di lomba. Pero Señor abo ta e Dios poderoso, òf mihó bisa Todopoderoso, i abo por lòs su lomba pa e por bini iglesia bèk. Promé lugá p'e sinti aliviá i di dos lugá ku e por bini e ora ei bin alabá i adorá huntu ku nos. Señor hasi un milager Den e ruman aki su bida, su lomba, i den e kuadro ei ku e por lòs pa e por bini i duna bo gloria i honor, Señor, pa mustra un bia mas ku abo ta grandi, e Dios grandi ku por hasi milagro ketu bai awe den 2022. Danki, Señor, bendishoná ruman aki, kada un ruman, nos ta konfia Ku abo ta skucha e petishonnan aki di akuerdo bo santu boluntat i nos ta spera riba dje ku gradisimentu. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, danki, danki. Yes. Den otro okashon ku Dios ke, rumannan, mi ta spera di mira hermano mayan yori. Feliz nochi. Feliz nochi.